Ilaba mo yung damit ni Ibrahim. Di. Ha? Sana? Yan na? Yung damit? Sige, magsabon. Practice. Practice maglaba ha. Para paglaki mo, ikaw maglaba ng damit ni Ibrahim. Sige, ilaba. Yung medyas. Sige. Sabon. Wow, very good. Si Kadijia, marunong na maglaba. Wow. Marunong ka na pala, Kadijia. Banlawan mo yung damit, ha? Sige, sige, laba. No. Sige na, ipakita kay mama. Maglaba yan na. Ibunlaw mo. Ibanlaw mo yung yung damit. Kadijia, ibanlaw mo yung short ni, yung short ni Ibrahim. Ate, Kadijia. Yung short ni Ibrahim. Isabon. Isabon yun. Dandahan sa tubig. I-off na. Off. Kusutin. Si Ibrahim. Tumitingin si Ibrahim. Ibrahim. Wow. Wow. Bye, Mama. Mama, hi. Sige, sabi na. Hi, Mama. Ano? Sleep na, sleep. Mama. Ate Kadijia. Doon tayo sa labas. Doon.